chabwino takumananso pasiku la lelo isiku ya bwino kwambiri tikayangana vonse vili bwino nyengo ili bwino kuli zuba kuli mpepo kuli vonse vabwino vikaveka. So pasiku la lelo maphunziro yathu tizayangana pali zinyama zosungidwa ndi zinyama zakuthengo kapena kukamba kuti wild animals and domestic animals kapena kuti domesticated animals and wild animals. So tiye tione pali zina zisanzo apa pali alfabetiko yathu iyi kapena pali chipostala chathu chomwe tafaka apa pali zina zomwe zilangiza zinyama zakuthengo kapena zakusanga. Tikaona iyi lion yamene timati mukango pa chinyanja. Uyu ni chisanzo cha nyama zakuthengo kapena kuti nyama za musanga pa chizungu timakamba kuti wild animals. So iyi ni nyama ya kusanga. Tikaona pali nyama iyi yamene nili nayo mumanja mwanga. Iyi ni chisanzo cha nyama zamene zipezeka musanga kapena kuti kuthengo. So iyi ni wild animal kapena kuti nyama ya kusanga. Zina ya nyama iyi ni nyama likiti pa chinyanja kapena kuti giraffe pa chizungu. Iyi nyama ngakale iyi pa chinyanja timati kavalo kapena kuti horse pa chizungu. Izi nyama zina zipezeka musanga ndipo zinango zipezeka zisungidwa na bantu. Iyi mbuzi kapena kuti goat ndi nyama zosungidwa ndi anthu kapena kuti domesticated animal. Ina ndi iyi pa chizungu timayiziwa kuti pig, pa chinyanja ni nkhumba. Iyi nkhumba ipezeka ndiyosungidwa ndi anthu kapena kuti domesticated animal ndiyosungidwa. Ina ndi iyi nyama yokalipa kwambiri imadya nyama. Iyi nyama ipezeka msanga, munthu sangathe kuyisunga iyi. Iyi ni wild animal kapena kuti nyama ya kusanga. Zina ya nyama iyi pa chizungu ni hyena. Pa chinyanja ndi fisi kapena kuti chimbwi. Ina nyama ndi iyi. Iyi ndi nkhumba ya musanga. Pa chizungu sindiziwa momwe akuyitanira koma ndi nyama yomwe pezeka musanga. Koma pa chinyanja timati nguluwe. Then pa chizungu ni wathon. Zikomo kwambiri. Ndiye tikaona apa pali zina ngati iyi nyama ili apa. Pa chinyanja timati galu. Iyi ndi galu. Pa chinyanja ndi galu, pa chizungu ni dogi. Iyi isungidwa ndi munthu. Iyi timati chona pa chinyanja kapena mwina bantu bena amayitena kuti chona, koma iyi pa chizungu ni cat. Zikomo kwambiri. Tenti kumane kumbali ina.